Tšau sõbrad! Ilusat 23. detsembri õhtut meie poolt. Meil on maailma kõige teistsugusem jõul üldse, mida me eales arvasime, et me veedame. Aga me oleme väga õnnelikud, et me oleme sellise jõulu endale sellisel aastal planeerinud. Kuna meil on alati olnud kombeks hästi suured perejõulud, aga nüüd, kus me oleme ainult kolmekesi, siis meie peame jõule kuidagi hoopis teistmoodi tähistama. Ja vähe sellest, et me oleme valinud olla jõulud eraldi, teha jõule minimalistlikul viisil ja rohkem sellist koosolemisaega, mida meie jaoks jõul tähendabki. Aga päris mitu aastat juba oleme meie jõulude Neeroga mõelnud, et meie tahaks jõulude ajal teha midagi, mis oleks südamest, mis annaks meile hea enesetunde ja tooks minu ja Eero ja Aleksandri jaoks jõuludesse nagu kuidagi uue tähenduse. Sellel aastal vähe sellest, et me lisasime oma nimistusse uue püsiannetuse, siis reisides Balil tabas meid täpselt samasugune reaalsus, karm reaalsus, mida teeb see paljudega. Just nimelt siis see, et ilusates paradiisirandades käies on siis ikkagi päris nukker vaadata, et rannad on väga-väga mustad, pakendeid täis, mitte ainult rannad, vaid ka Aleksander, kes ookeanivee sujub, tema korjab niimoodi pakendeid ja ütleb, et miks ei ole prügikastis ja miks see on siin vees. Ja sellest tulenevalt siis meil tuligi mõte, et meie selleaastane jõuluaegne heategu on randadest prügi korjamine. Pärast pikki vingerdamisi rolleriga ühest poest teise poodi, küsides prügikotte, otsides prügikotte, mis on uskumatult raske tegelikult. Uskumatult raske. Läksime prügikottidega randa, inimesed surfasid, inimesed sõid, inimesed jõid, mängisid. Esiteks astus ligi mulle turist, kes ütles, et nii tore, et sa seda teed. Ma tahan sulle öelda suur aitäh, et sa seda teed. Järgnevad inimesed andsid juba ise, tõusid päikesetuuli pealt püsti ja enda juurest võtsid prügi ja ulatasid selle mulle kotti. Edasi kõndides jõudsime nii-öelda ranna lõpupoole, kus oli posu noori poisse, kes alguses, kui mina seal üksinda olin, sest Eero ja teised olid taga, siis vaatasid, naersid, tegid oma keeles tõenäoliselt ka veidike nalja minu üle. Lõpuks astus üks poistest ligi, küsis, et miks sa seda teed. Ma ütlesin sellepärast, et ma tahan seda teha. Ja tema selle peale võttis oma telefoni, pani tasku ja aitas mul korjata. Ja läks umbes mõni minut, kui nad kõik tulid mulle appi ja siis me umbes 15 keesi korjasime terve selle väga suure osa rannast seal lihtsalt puhtaks. Kui me kõndisime sinna ranna taha otsa ja pärast kõndisime sealt tagasi ja kui sa näed lihtsalt, et see rand on kõik puhas, ma ei saa, nagu lihtsalt sellel hetkel ma lihtsalt vaatan nagu Eerot ja Aleksandrit ja mõtlen, nagu minu poisid koristavad minuga koos randa 22. detsembril. Meie sõnum teile on see, et kui te reisite, siis palun ärge visake prügi maha, võtke see kaasa enda hotelli, kui te ei leia tee pealt prügikasti. Palun täitke oma veepudeleid enda hotellis, ärge ostke kogu aeg uusi pudeleid. Palun kandke kaasas riidest poekotti ja palun ärge võtke vastu kõrsi.
ja kokku olime rannas kuskil tund aega ja selle tunni aega korjasime kokku 4 suurt prügikotti. Ja sellisel omapärasel viisil siis veetsime meie oma jõule see aasta. Loomulikult see, mida me tegime, oli tingitud sellest, kus me oleme praegu, aga meie kõik kolmekesi julgustame ka teid tegema jõulude paiku üleüldse midagi head. Mitte, et seda ei peaks tegema kogu aasta vältel, aga jõulud on eriti see aeg, kus selle peale rõhutakse ja kui te siiamaani ei ole terve aasta jooksul midagi jõudnud teha, siis jõulud on täpselt see õige aeg. Nii et ei muud kui ilusat pühadaega. Nautige perega olemist, nautige sõpradega olemist, lähedastega ja meie lähme nüüd jõulupuhkusele. Ja näeme varsti.